fek zwenn nou la bomaten, ou zwenn nou dan topik konversasyon, parey mon dir tou le bomaten, i en plezir pour vwar ou ankor. Alor, ozordi nou pe koz lo size la, parey mon ti'n dir pli boner, nou koz avek Michael Savy, ki'n zwenn mwan la lo plato topik konversasyon. E Michael, i servi son stage name konman Iron Kid, nou tou nou konn Iron Kid. Alor, i la bomaten pour nou koz en pti pe son parkour, 20 an deza, 20 an dan lanmizik, e apre son nouvo album ki pe al lanse tre byento. Alor, ou ki dan lakour, fer ou konfortab pour topik konversasyon. Bonzour, Michael. Bonzour, Carole. Konman ou sava la bomaten? Byen, mersi, ou menm? Mon pou dir ou Iron Kid oubyen Michael la? Sa ki ou anvi, mon ok. Li menm. Iron Kid, in reste la depi lepok Dezil, si mon kapab dir. I ankor la menm. Yes. Mon pa kid anymore. Se mwan dan sa biznes, ou konnen, ou tou kou en kid, ou tou kou pe aprann, ou tou kou pe monte. Avan nou pou konmanse, Michael, annou koz en pti pe lo, bon, ou pa konnen si ou pe swiv de pre sitiasyon COVID-19 li menm, e bann artis, zot osi, i annan ki'n afekte zot, i annan ki'n travay, COVID in travay dan zot lavantaz, i annan ki'n fer dezavantaz, e ou konman en artis, ou osi en santer, e osi ou annan ou biznes, ki mannyer in ete pour ou? Well, sa COVID la, ou gete, in afekte, in tous lavi tou dimoun, konmsi, petet de fason pli negativ ki pozitiv, me nou konman bann artis, nou ganny afekte en kantite. Sirtou bann artis, bann mizisyen ki zwe lotel, vi ki tou lotel in fermen, ou konpran? E menm bann artis parey mwan ki perform dan bann parti, ouswa live shows, in afekte nou en kantite konmsi. Met en poz, ou kapab dir? Ben wi, in met en gro poz konmsi akoz sa ti nou lavi, i nou gannyen pour tou artis. Tou artis in ganny afekte, ou kapab dir. Me lo en kote, mwan, lo mon kote, COVID in donn mwan sans, parey dan sa lockdown, pour mon konsantre en pti pe plis lo mwan konman en artis, konmsi akoz mon annan mon prop studio, me mon bezwen pran mon bann lekipman, anmenn kot mwan, e la mon kapab konsantre lo mon album, mon kapab konsantre lo mon bann sanson, mon kapab travay lo la dan kalite latmosfer ki mon pa ganny sans fer kot mon studio akoz ou always busy, kliyan, ou bezwen vey bann pti letan pour fer ou prop zafer. Me mon ganny ase letan pour mwan, mon pa'n reisi fer tou, a dir, me mon ganny ase letan pour mon travay en pe lo la. Me en kote lo biznes studio osi, in met en kantite retar, ek kantite presyon akoz bann artis in fini plan zot bann timing release, zis parey mwan menm. Me apre ler COVID in vini, in met en stop, prezan la, tou dimoun i le retourn, i le resume back to normal. Prezan, i vin en pressure, ou konpran, ou pe travay ziska tar, parey yer swar mon travay ziska dan minwi, ou konpran, si mon fatige, bezwen arete, bezwen vin la bomaten. Bomaten, ben wi, ou bezwen vin dir ki pe pase. E lannen 2020, apard ki COVID-19 li menm, li letan in konmanse, nou annan bokou keksoz dan sa lannen 2020, menm la, dan lanmwatye lannen, nou annan dife lafore, i annan bann keksoz ki'n pase, protestasyon dan Hong Kong avan, e la i annan dan Lanmerik. Pour letan ou get sa bann keksoz konman en santer, konman en artis, ki i vedir pour ou? Mwan, pour mwan, konman en santer, menm konman en endividi, konmsi. Mon war ki, mon pa konnen, mwan, a 2020 vin ek en pe chaos konmsi. Petet mon pa konnen si lemonn li menm in ariv lo en boiling point konmsi, kot in ariv lo en staz kot in ariv fer nou, fer bann keksoz arive pour nou fer en pe refleksyon konmsi. What's the way forward? Kot nou sorti, ki bann fot imen fer dan lepase. Mwan, mon krwar 2020 petet i en lannen pour teaching and healing konmsi, ki konmsi i sa bridge ki pou anmenn nou dan lefitir, nou pou pli konsyan en kantite keksoz konmsi. Ou konpran? Mon santi koumsa, mon santi petet i en moman refleksyon pour en keksoz pozitif vini apre, akoz i dir ou apre tou move tan i annan bo tan. Ou konpran? Mon believe ladan. Yeah. Prezan Iron Kid, 20 an dan lanmizik sa lannen, depi ler ou'n premye konmans sante, mon rapel ou dan Dezil. Dekrir en pe ou parkour, ki mannyer ou'n war li sa 20 an dan lanmizik? 20 an dan lanmizik, parey ou pe dir, i 20 an, petet i pa 20 an konman en artis ki lo lasenn dan lizye dimoun, me i 20 an depi tou in konmanse, i 20 an pour Iron Kid. I lannen 2000, ler mon ti dan P6, mon ti annan 12 an, ki mon ti actually ganny sa non Iron Kid, konmsi. Kot mon ti pe konmans ekri sanson, kot mon ti pe konmans enfliyanse dan sa biznes. Mon rapel, i ti lannen 2000, mon kouzen, Easy D, ki ozordi i Mysterious. Li petet i ti war, akoz li ti'n konmans entegre dan sa biznes, i ti war, dapre li, ki mon annan en talan. Mon ti ankor zenn manrmay, mon ti dan primer, talan pour sante? Prezan i ti dir mwan koumsa, i pou donn mwan en non, Iron Kid. Me apre, mon krwar ler in donn mwan sa non, tou sa bann keksoz pour mwan, in vreman filtre dan mwan konmsi ki mon kapab fer li konmsi. E apartir sa moman, mon annan en rev. Mon annan en rev petet pour pa vin parey mon ete la, konmsi, lo lasenn lanmizik, me at least enjoy lanmizik, ekrir sanson, perform. Me apre keksoz in devlope, ler mon antre dan S1, S2 koumsa, nou konmans jam, nou de Chico. Chico konmans sa bann letan dan 2002 koumsa, nou konmans jam jam dan lekol. Marse partou. Pa fer dezord la, ou dir jam jam, non? Non, bat tanbour dan laklas, sot kot nou arive. En pe, wi. Selman sa bann mis ti ed nou epanouir, konmsi zot ti war ki annan en keksoz ki pe vini, konmsi ki zot ti les nou fer nou pti lanmizik, me nou kapab. Me selman sa bann letan mon rapel nou pe marse ek bann CD enstrimantal partou dan tou distrik, menm pran nou bis dan pti 6 er, ale si nou konn en aktivite pour nou kapab ganny en sans sante, perform, zis lo nou enstrimantal, sa bann letan nou ti napa loportinite pour fer recording, fodre ou ti en master dan biznes pour fer recording, sa bann letan. Fodre ou posifan. Wi, se menm sa. Prezan nou ti ale, nou bann enstrimantal, nou ti konmans perform en pe partou. Rar nou ti ganny sans perform akoz lamazorite bann producer, bann letan show producer pa ti believe dan nou. Anyway, i normal, zot pa ti konn nou, zot pa ti konn nou travay, me ozordi en kantite nou pe travay ek zot. Sa bann letan nou serye koumsa menm ale ti portre, fer en album cover, nou de Chico, sa bann letan nou ti apel Shock Crew ki... Ou ti apel? Shock Crew. Shock Crew, en? Shock Crew, sa bann letan, be wi. Me ti soke menm? Byen sanson nou ti napa. Selman nou ti mars ek enstrimantal, wi. Selman sa ti sa bann letan, mon devlope apre, mon rapel, an 2003, ler mon dan S3, mon ganny loportinite ek Mysterious, ti pe fer son album, Easy D. I ti le mon feature ek li lo en sanson, vi ki li ki ti'n groom mwan, mon feature li lo en sanson. Sa ti mon premye recording. Ti record kot Darren Bonhomme, en sanson avek Ruby, Mysterious ek Ruby, Leker Kase. Mon krwar i al, mon ganny lanvi plere, la, mazin sa. Ah, ou annan kontribisyon ladan osi, sa ve dir? Wi, premye fwa mon recorde dan mon lavi, premye fwa mon sante. Me apre sa, be, mon krwar mon ti'n prepar mwan pour en kantite lannen davans pour sa, so, mon ti'n pare pour li konmsi mon ti pe esper loportinite. Of course, ti annan en pe presyon, me selman, apre sa, mon krwar, apre sa recording la, apre sa sikse Leker Kase la, apre sa tou keksoz in fall in place konmsi. Mon konmans sante ek en zwer dan en group ki apel Mirage, Darrell Lovens. Apre sa, lanmenm ler mon konmans zwenn DJ Junior, bann manrmay, lanmenm ler i entrodwir mwan avek bann Master ML ek GH Boys, ek Jawan. Zot ti dan GH Boys en group. Me apre DJ Junior in kit sa group GH Boys, konmsi, in sorti, in al fer karyer solo, lanmenm ler mon zwenn, mon ganny en featuring avek bann Jawan ek Master ML. Sandra, mon kouzin, ti kot mwan dan vakans, akoz nou close, nou grandi ansanm, prezan i vin kot mwan dan vakans. Se en fanmir lanmizik zot, en? Prezan mon anmenn li ek mwan dan studio, mon pa kapab kit li kot lakaz tousel, mon pe ale. Prezan ler mon anmenn li dan studio ek mwan, bann la, in war en fiy la, zot anvi met en pti backing fiy, dan sans anwo larivyer, in met en pti backing. Apre, mon konnen, me in arive ki zis son lavwa ki'n reste. Asoz sa in fer en pe sikse lo radyo Sesel, in fer klip. Apre nou tande ki Franse i enterese. Sa osi ti levolisyon Sandra sa, son konmansman osi. Wi, son konmansman. Actually, avan, i ti pe sante koumsa dan distrik avek en group ki apel Players Two. Selman i pa ti bann gro, gro sante, i pa ti dan group, i ti pe konmans perform en pe. Me la, mon anmenn li ek mwan, ler Asans Lafrans i vini, e an menm moman Asans Lafrans i vini, mon ti fini entegre mwan dan en group, sa ti mon group, Real Crew. Ti annan Verna ek DJ Junior. Ti des fwa nou ti fer sanson, se pa la tou in fini, sa lanmour in perdi. Sa bann letan, wi. Prezan, ler Adil Dezil i vini, konmsi prezan mon ti bezwen fer en desizyon. En swa. En swa. Pa fasil. Pa fasil. Mon group ki mon loyal avek, konmsi ki nou'n train ansanm, nou'n grandi ansanm. Me selman, bann la ti konpran. Mon ti eksplik zot, se ki en sans pour mwan, i en gran posibilite, en sans pour zot osi. Si mon pase ek Dezil, i ouver en laport, en market enternasyonal pour tou artis Seselwa. Konpran? Mwan, sa bann letan, ou pa ti vreman konpran sa biznes, ti plis eksite. Ti en zenn, pa ti mazin larzan, mazin plis leksperyans, mazin zis have fun. Me selman, en kote, sa leksperyans Dezil, ou pa vin milyoner avek, ou pa ganny larzan, me selman konmsi in groom mwan pour sa artis ki mon ete ozordi, mon krwar tou manm Dezil, konmsi a leksperyans, sa kalite plato, a platform Lafrans in groom nou en kantite konmsi pour vreman focus lo biznes side of lanmizik, konmsi. E zot dezil, tanzantan, kanmenm, zot pa ansanm, tanzantan zot, mon war zot zwenn en kou, zot met en kontribisyon, zot fer en travay ansanm. Wi, konmsi sa lanmitye i ankor la toultan. Wi, nou lanmitye i ankor la. Dezil nou pa'n zanmen annan problenm. Nou tou kou ansanm. Sel rezon ki nou pa ti kapab fonksyonn as Dezil Sesel, se akoz nou kontra pa ti permet nou. Me selman as Iron Kid, Sandra, Master ML, Jaron, nou ti kapab. Se menm ki nou ti deside servi sa stratezi al solo, ziska ler nou kontra i terminen. I terminen, apre nou zwenn ansanm. Me apre, nou'n seye pour rezwenn ansanm, mon krwar dan 2017, 2016, me selman mon konnen tou dimoun i dan zot, nou nepli manrmay anymore, tou dimoun dan zot lavi, fanmir, travay. Nou napa sa menm kalite letan pour kree sa kalite pasyon parey bann letan Dezil ki nou ti annan zis sa. Selman nou'n fer en pti album, in move normal, konmsi nou ti pe fer li pour petet akonpli en rev, zanmen nou'n tir album as Dezil Sesel. Nou'n fer, nou still byen, nou feature ansanm. Sandra, Master ML, Jaron, nou still byen, nou still zanmi, nou'n grandi ansanm, tou. En pti fanmir. En pti fanmir dan li menm. Savedir ler ou pou gete Iron Kid, tou sa bann letan depi ler ou'n konmanse ziska la, ki mannyer ou trouv ou stil, ou kalite lanmizik in evolye, in mont o nivo, ki mannyer ou pou dekrir ou la ou la? Anyway, petet sa, lo kote o nivo dimoun ki ava pli kapab zize, bann fans, me selman mwan pour mwan, mon sey mon mye pour mon swiv petet trend, petet ki mannyer keksoz pe ale, e devlop mwan konman en artis, akoz lanmizik i en lar, e i annan en kantite pour aprann, e diferan sirkonstans lavi, diferan pwen dan mon lavi, dan mon lanmizik, mon aprann en kantite keksoz, menm lo kote artistik, menm lo kote disiplin. E pandan sa 20 an, ou kapab dir, mon aprann en kantite keksoz, e mwan, mon santi pour mwan menm, mon fer en kantite progresyon, menm vokalman, petet mon pa parey ler mon ti ete an 2003, mon santi ki mon devlope, mon aprann en kantite lo mwan menm, mon aprann en kantite mizisyen, bann gran gran mizisyen, gran gran artis osi ki'n larg mon lanmen, e mon ankor still pe aprann, mon ankor still anvi fer progresyon, napa arete. Ou konpran? Pa arete. Non, ou matir. Mon santi mon matir en pe konmsi. Yeah. Pour ou ki dan lakour, si ou fek zwenn nou, mon fer ou rapel ki ozordi nou pe koz avek Iron Kid, byen koni konman Michael Savy. E zisteman, ou apel Dezil, ou apel Iron Kid, letan ti annan son pti locks, parey nou dir, e zisteman, nou pou fer ou war enn sa bann sanson, Mon War Ou, en video clip ki mon envit ou pou swiv. Mon pa prepar mon lekor ase boner. Tou sa letan mon ti krwar mon dan diber, san realize ki pe pase par deryer. Mon ti krwar ou senser kan ou ti a pe zwe voler. Ou toultan dir mon arete ekout mon swer, akoz ou ti pe pran gramon lizye i a ouver. Me baby, fer mon sa dernyen pti faver. Aret dir mon tou sa i zis en rimer. Non, mon pa krwar ou, akoz baby mon war ou. Kole sere, lanmen dan lanmen avek li. Mon arive vin war ou, sere dan son lebra tou. Mon pozisyon i kler, ou bles mon leker, pa pe pas antre ou ek li. Retourn en kou dan lepase, e la get kot nou'n tonbe. Mon war ou ek mon de lizye, kot ou'n vyol mon senserite. Ou lale pli ou in goute, ou lapolis in pouse, ou zoli figir in karese, ou respekte mon pa strese. Me apre tou baby, ou pa lesel fanm. Parey ou'n met mon okouran ki mon pa lesel zonm. Sa ki pou dir in ganny dir, pa dir mon se reflesi, pey konsekans ou aksyon, mon pa le leksplikasyon. Non, mon pa krwar ou, akoz baby mon war ou. Kole sere, lanmen dan lanmen avek li. Mon arive vin war ou, sere dan son lebra tou. Mon pozisyon i kler, ou bles mon leker, pa pe pas antre ou ek li. Yeah. Ou nepli Mon war ou sorti an 2011, lo dezyenm album Yankee, li fek dir mwan la, 2011, en bann letan. 2011. Mon fek pe dir, ti annan sa pti locks. Sa pti locks, be wi, sa bann letan, be wi, sa ti mon trademark, sa bann tan. Wi, akoz Yankee, prezan nou ti war ou koumsa la, prezan ou nepli kid, me selman ou kid. Wi, apre, napa bann evantyalite. Be wi. Mon ankor li menm, li zis napa sa locks. E prezan nou koz lo sa enn album. Avan tou, konbyen album i fer la? Mi pou fer mon katriyenm album la. Katriyenm album la, wi. E nou koz lo sa enn album, prezan, 20 sanson lo la? Wi, mon pe prezimen 20 sanson, i 20 an karyer, 20 an Yankee. So, fer li toutafe 20 an dan lamizik, 20 sanson, 2020. Be wi, apre mon en kantite sanson, mon apepre, konmsi ler mon gete sanson ki mon ekri, konmsi ki mon pe pran li o serye, apepre 35 koumsa. Selman mon bezwen swazir prezan. Lekel ki ou pou mete? Mon ti dir mon pou met 15 avan, apre mon mazinen, men, i annan 20 ki mon vreman apresye, ki mon pa anvi tire, ou konpran? Prezan mon dir, why not? Se li, tire, lamizik, sa va. Savedir la, lo sa enn album, 20 sanson ki byento nou pou tann li. Be zis dir nou en pti pe, tou sa 20 sanson ou'n ekri ou menm? Well, ou kapab dir, parey, i annan bann ki mon sant mon tousel, mon ekri mon menm. Apre i annan enn tou, apre mon servi en stratezi osi ki tou kou mon ekri mon sanson mon menm, mon tousel, mon sante. Apre i annan enn Isham in kontribye lo la. Konmsi Isham ki'n ekri, mon ganny son feeling e mon pou sante. Apre, ek bann kolaborasyon, parey avan, mon ki vin ekrir sanson, mon dir bann artis, annou vini, sant sa ek mwan, be la nou pe plis asize avek kanmarad, ekri ouswa artis, mon dir, be vin ek ou lide, ou, parey Auspicious. Ti vin avek sa lespri, konmsi mon pa anvi mon sonn, mon pe sonn parey, ouswa ou pe sonn mwan. Vin avek en pti lide, vi ki ou en artis, ou annan, en nouvo artis, ou annan ou prop style, ou prop gou. Vin avek en keksoz, e apre la nou travay, nou met ansanm. Nou toulede, nou travay lanmizik, melodi, menm bann lazoutaz lyrics, nou asize ansanm, nou travay li konmsi. Ek mon bann featuring, mon pe donn zot en pe laliberte konmsi pour zot express zot self. Mon pa anvi sonn parey tou kou, mon deza annan bann solo ki pe sonn mwan, so i pli gou pour mwan konmsi. Yeah. E Yankee, nou vwar ou dan ou parkour 20 an dan mizik, nou war ou a plizyer repriz, nou war ou, ou annan sa kolaborasyon avek bann lezot zanmi artis, si mon pou nonmen, mon dir Auspicious, mon pou dir Sandra, mon pou dir menm Chico, mon mazinen Jakim, i pou annan lezot ankor. Partaz en pe sa lespri kolaborasyon, mannyer i vini. I annan en kantite artis mon feature avek, en kantite artis pandan mon karyer. Mon santi sa i gou akoz ou konnen ler, konmsi linyon i fer lafors, konmsi ler nou kolabore apre pour montre sa linite, akoz nou artis, nou pa zis koleg artis, nou zanmi osi, nou share menm pasyon konmsi. Prezan, mwan, mon en dimoun ki travay dan studio, i mon louvraz, artis i vin la. Vi ki mon en santer osi, en kantite artis i demann mwan pour kolabore. E si mon war en sanson i fit mon style, i fit mon, si mon war mon feel, mon war mon, konmsi mon antre dan sa lakour sa sanson la, la mon feature. Ou konpran mwan, nou travay en louvraz kolaboratif. Apre, i annan bann moman osi ki mon kolabore pour mon ed bann zenn artis, monte bann upcoming artis ki annan talan, konmsi se donn zot en lipye. En sipor. Wi, apre, mon kontan kolabore akoz apre, i pour sa fan dan lanmizik, nou ti konmans koumsa, bann Chico, Smash Kid, lot, Junior, nou ti konmans feature kanmarad. Ou konpran mwan, nou la dan zalantour, e en kantite sa bann kolaborasyon ki'n anmenn sikse. Parey Zoli Fi, Raze ek Fasti ek Chico, bann letan, Lanmour Pou Ou. Bann fraka, bann letan, en? Sa bann featuring dan pe donn poum, dan lasanm, sa. Ti napa nanryen serye. Apre mon konnen mi end up kot ou en, bann letan. Apre in zwe. I fer sikse, in zwe koumsa, dimoun in kontan. Be kantite kolaborasyon, i vin sikse, menm bann ki ou pa ni pe plan, ki zis i vin out of fun, konmsi. Akoz artis, nou zwenn ansanm, nou dan studio, lanmizik pe zwe, so ou konnen ki arive. Savedir lo sa enn album la, i annan en pe kolaborasyon? Be wi, lo sa enn album la, i donn mwan plis plas, vi ki i annan 20 sanson, i donn mwan plis plas pour mwan fer plis kolaborasyon. Konpran? Annou pran en pe teks Ian Kid, akoz la ozordi Zedi, nou konmans koumsa, alor nou pou pran en pe teks. I dir, bonzour zot tou, bonzour osi ki pe regard nou la bomaten. Please ask Michael if he can read and write musical notes and whether he can play any musical instrument. Sa en dimoun ki'n teks an Angle. Ou pou reponn sa enn, Michael, avan nou pran lot? Ya, napa problenm. Fransman, laverite, mon pa konn lir not. Bann zafer, mon konpran en bon pe lo kote chords, lakle, bann fondamantal dan mizik. Akoz mon en dimoun ki'n aprann lanmizik lo street, fransman, lo street. Mon zwe lenstriman, wi. Mon kapab zwe en pti pe dan tou. Depi son tanbour ziska son gitar, keyboard. Triyang, tou. Triyang, ting, ting, konmsi, en? Tou zafer. Sel lenstriman lanmizik mon pa konn zwe, bann lenstriman soufle. Tronpet, saksofonn, isi laba. Se mwan lamazorite mon kapab dir. Sa en lot zafer sa. Mon pankor aprann pour le moman. Vwala, Ian ki vin reponn nou, nou pran en lot pti teks, i dir, "Bonzour Ian," oubyen, "Nou pe look forward pour sa video," i dir ou Mary sa. Mary, dir nou lekel video ki ou pe espere, mon a donn ou en pti teks la bomaten, dir nou lekel video ki ou pe espere. Annou pran en lot ankor, i dir, "Bonjour to you both." Mersi. Ou osi, morning. Ian Kid kontinyen donn nou sa ki bon menm. Nou pe esper sa clips, Babadou. Mersi. Babadou avek bokou pasyans, top menm sa. Big up to you from lot kote dilo, laba Praslin. I bann dimoun Praslin ki la bomaten, bann la la bomaten. Mersi bokou. Apre, nou pou pran en lot, i dir, "Bonzour Carol e bonzour Kid. Mon siport sa santer, son vizyon i long term, i annan bokou mesaz pozitif pour pas avek popilasyon." Mersi bokou. La bann fans ki pe koze. E sa en sanson, sa en album, letan donnen ki nou dan en kriz, nou kapab dir, in difisil pour fer sa la? Wi, fransman, laverite, in difisil. In vin pli difisil pandan letan lockdown, me apre lockdown, zis parey la. Mon ti lo en momentum pour mon fini, me apre, ou bezwen travay, ou annan bann komitman kliyan ki ou bezwen donnen, e mon pa pe ganny sans. Mon bezwen veye en pe dan aswar pour mon al studio, pour mon fer akoz lazournen mon bizi, mon santi mon fatige. Konman mon antre studio, mon lespri i pa ladan. Me selman i preski fini, in ariv preski lo bann final phase, akoz i annan apepre 5 an ki mon pe fer li. Scrap sanson, met isi, met laba, nouvo lenspirasyon. Ok, pa pe ganny met dan bin, parti dan bin. Wi. Parski apre i annan menm ki lo mon album ki annan artis in sante, ki'n large, ki'n top. Ou konpran, mwan, letan ki mon, petet i pa ale, mon santi i pa ale ek mwan. Me selman sa 5 an ki'n pase, in en moman experiment pour mwan, kantite travay lo sa nouvo son, kit mon idantite, me travay lo sa nouvo son unique, konpran. So, i en pe difisil, mon krwar, pour tou artis pour travay lo en album. E pour mwan, i en pe pli difisil akoz mon napa producer, mwan. Mon self-produce. Ou self-produce. Ou konpran, mwan, mon pa kapab antre dan studio, pey en boug, dir, "A mon son sa, mon son sa la, sa mon deadline," mon pa kapab vreman fer sa. Ou konpran, akoz ler ou pe fer ou album ou menm, 2 mwan, 3 mwan, ou bezwen ferm studio, zis pour fer, me ki mannyer ou ganny ou reveni pour sonny ou fanmir, ou konpran, pa travay kliyan. E konmela lamazorite dimoun pa le sponsor okenn artis, okenn keksoz lanmizik, sirtou avek sa sitiasyon la. So, ou bezwen kontinyen travay, selman still fer ou album par kote. Egzakteman. En lot sanson, Sirviv, i lo album la, li? Wi, Sirviv. E ki mannyer in shape li, ki nou pe tann li? Wi, parey mon ti dir avan mon tir mon album, vi ki en bon pe letan mon pa'n la, mon pou release de trwa pti single avan. Tousala i en stratezi menm Babadou. I en stratezi ankor, stratezi ki pou vin apre Babadou. Vi ki mon dir mon bezwen release en single, remet mwan lo market, remet mwan lo radyo, lo televizyon, partou. Menm ler prezan, mon ti annan diferan sanson, diferan opsyon. Me Sirviv i en sanson ki i pa mon style labitid, laverite. I napa nanryen mwan avek Ian Kid avan, i en nouvo Ian Kid, ou kapab dir. I en levolisyon. Me bokou dimoun, wi, bokou dimoun in advise mwan konmsi pour release li. Menm ler ti ankor en demo, bann zanmi pre, bann zanmi pre, menm parey Reggie, mon madanm, Kasman, bann dimoun travay Radyo Tiko, zot tou in ekoute, zot dir, "Kid li a." Mon pa ti vreman petet believe dan li, lo nivo komersyalite. So mon dir, "Why not?" I en sanson, release li. Me apre mon war ki dimoun in apresye konmsi. Mon war ki'n arive avek li, Sirviv, mon ti expected fer bann fraka dan Paradise Chart FM, in res de trwa fwa premye, la still, i ankor dan sa chart. I ankor dan chart. Ou expected konmsi sa? Non, sa, fransman, laverite, sa enn, mon pa'n expected li pour antre dan chart, me mon ti pe wish nenport artis ki antre dan chart, ki ganny son airplay, me selman i ti zis pour fer tande ki Ian Kid i ankor la. Apre, mon ti dir, apre madanm i dir mwan koumsa, fer ou clips konmsi, pa zis met en sanson lo radyo, fer ou clips, ler mon check bann Johnny ek Fasty, Paradise Media, nou'n zwenn ansanm. Fransman, laverite, ler nou fer clip Sirviv, degre so many years mon pankor fer clip, en ta letan mon pa la, mon pa ni konnen mannyer mon pou fer clip. Eski sa zour nou pe al filmen, swa apremidi, mon pa konnen mannyer mon pou fer clips. Mon pa konnen. Be bann la pe dir mwan ki nou pou fer, ki nou pou fer, mon dir, e so nou go with the flow, anmezir nou pe koz lo la, ler sa bann idea in vini. E mon ti anvi kit li simple. E la Sirviv in vini, dimoun in apresye, dimoun in kontan, bann bon konpliman konmsi. E sa i en ankourazman, si viv en ankourazman konmsi pour kontinyen travay lo sa album e kontinyen avek sa stratezi ki mon ti'n vizyonnen. Ler ki Babadou i vini prezan. Li osi in fer bann zafer, li selman, fransman dir, Siviv, partou kot ou pase, ou tann li, ou'n ekri ou menm Siviv? Mon'n ekri mwan menm Siviv. Yes. Ou zwe ek, mon war ou en dimoun ki ekri for, ou for lanmour. Bann mo ki ou zwe avek, avan ler ou kapab fer en fraz. Konmsi kwa ki enspir ou pour ganny koumsa? Ou konnen, Siviv li menm, fransman laverite, i en lenspirasyon direk ki mon'n gannyen, i en feeling ki mon'n gannyen dan lemosyon. Siviv, part of sa sanson, akoz artis nou fer sanson. Nou kapab fer en demo, apre nou record prop isi laba. Siviv i en feeling ki mon'n gannyen, depi lemosyon, en feeling ki mon'n gannyen lo piano, mon'n zwe piano, mon'n sant sa mwan. Sa premye vers ek sa chorus, mon'n sante, e mon'n kit li parey i ete. Napa parol ki'n sanze, in flow dan mon latet li. Apre kekfwa son chorus, mon met bann backing, me son dezyenm vers mon ekri. Eski son finisyon, son premye bout ti zis freestyle dan latet, mon pa'n ekri, se santiman ki'n vini apre. E pour ki'n text nou, ki'n demann nou lekel video clips ki ou pe dir, in text nou, i dir nou se pa lot ki Babadou, koumsa i dir, se pa lot ki Babadou kwa. Babadou i la la bomaten, e zisteman, mon fer ou rapel ki Siviv i premye tele, i SBC la bomaten dan Bonzour Sesel, ki premye televizyon ki pou montre sa video clip Siviv ki mon pe envit ou pou swiv la. Donn mwan en lot sans pour fer retournen ou sourir. Ou silans i pe ravaz mon lespri. Mon leker i pe kriy en leokri. Si tou ler mon mazinen mannyer san ou mon pou deveni. Mon anvi dir ou parol ki mon pa ni kapab ekri. Ranpli avek santiman ki mon pa menm kapab dekrir. Pa zanmen mon lentansyon pour koz ou okenn blesir. Ki fer ou mazin mwan konman en move souvenir. Mannyer mon pou siviv san ou lanmour, in vin mon routinn lavi tou le zour. Ou'n toultan dir mwan ki mon pli dou ki tou. Me la en sel kou ou pa le tann apre mwan ditou. Ki mon pou fer avek tou sa lanmour? Pa met en lafen avek nou parkour. Ou le fer vin memwar bann moman gou. Me malerezman mon pa kapab aret kontan ou. Zis mwan menm ki kapab geri ou leker avek mazik mon kares. Mwan ki'n tonbe e ou ki pe soufer, me pa oubliy sa promes ki nou'n fer. Ki menm konplikasyon lanmour, no matter what, pou la pou kanmarad pou touzour. Sa pwa lo nou leker in tro lour, mon demande si sa douler i ava ale en zour. Ou pe drive mwan insane, eski mon pe kontan ou in vain? Non, pour mwan ou pa en game, mon bezwen ou pou soulaz sa pain. Pa blok mwan dan ou lavi, akoz mon konvenki ki san ou mon napa en lavi. Retourn sa sourir ki ti alim ou figir, non nou rev ankor perdi. Mannyer mon pou siviv san ou lanmour, in vin mon routinn lavi tou le zour. Ou'n toultan dir mwan ki mon pli dou ki tou. Me la en sel kou ou pa le tann apre mwan ditou. Ki mon pou fer avek tou sa lanmour? mannyer mon sirviv san ou? Pour mwan viv san rezon viv, si mon pa vwar ou ni tann ou, ki mon pou fer ek sa ta lanmour? Si mon napa ou, si mon napa ou, lavi napa sans, baby. Sirviv, sirviv, ki mannyer mon sirviv san ou? Pour mwan viv san rezon viv, si mon pa vwar ou ni tann ou, ki mon pou fer ek sa ta lanmour? Si mon napa ou, si mon napa ou, mon zis en nanryen ditou. Sirviv ki'n sorti lo nouvo album Ian Kid ki pou sorti la tre byento. Alors, pourquoi pas, ou ki dan lakour, konman i sorti, konman i mete dan bann outlets partou, desann, al rod ou kopi e ou a ganny ou 20 sanson Ian Kid lo la. Enkli Sirviv, apre ou famous song, Babadou. Byensir, parey zot tou zot pe text la bomaten, zot pe dir, zot pe esper Babadou. E parey Ian Kid in dir mwan la bomaten, Babadou, se SBC ki pou fer la bomaten avek Babadou, li? Li ki pou pas li premye fwa, premyer. Premyer, se SBC ki pou pas Babadou, me pa la kanmenm la. Taler, akoz nou pou bezwen koz avek Ian Kid avan. E Ian Kid, ozordi, ou'n arive dan ou prop studio. Yes. E ler ou gete, ou annan tou en lantouraz ki travay avek ou, letan mon dir ou lantouraz, ou self-produce, me selman ou annan ou filming, ou annan ou dimoun ki fer ou filming, ou annan tou bann zafer. Apre, rakont en pti pe zot travay, mannyer i ete. Well, studio, ou kapab dir, mon annan de studio, ou kapab dir, en rehearsal studio, bann i practice, en live room, avek studio ki mon fer recording. Sa rehearsal studio, mon co-partner avek Chico Martino. So nou travay ansanm lo sa kote, kot bann artis i vin, bann mizisyen i vin fer zot rehearsal. Apre, dan studio menm, kot mwan, mon travay ek serten group mizisyen ki mon abitye travay avek, e ler i ariv a bann kolaborasyon, me selman konman producer dan mon studio pour le moman, mon travay mon menm. Apre, lo kote filming, konman Ian Kid li menm prezan, lo kote mon bann filming video, pour le moman, mon pe travay avek Paradise Media, Fasti avek Johnny Volcere. Sa de frer, sa. De frer, en. Vreman talante. E apre, lo kote prodiksyon, ou kapab dir, pour le moman la, mon annan en lantouraz vreman, vreman fire par deryer mwan. Nou apel nou Kiplan Prodiksyon. Pa met dife mwan, en? Non. Kiplan Prodiksyon, e Kiplan, en? Wi, sa i en fanmir, i mon bann fanmir, mon bann lantouraz, mon bann zanmi pre. E apre, mon madanm osi ki pous mwan en kantite, ki act as mon manager, konmsi. I pous mwan en kantite, i ler mon tonbe, i fer mon pli determinen, konmsi i lev mwan, fer mon pli determinen. E apre, mon pli gran fans osi, ou kapab dir, ki get tou mon detay, tou mon kritik, se Shakil, mon pti garson. Ou garson sa. Mwan, mon anmenn li, selman la li ki pe dir, bon, dad, fer, pa fer, pa met sa lenz, fodre ou... Tou sa la? Ya. Shakil sa, fodre son savers. Shakil i konn tou mon sanson, menm avan i fini fer recording. Menm avan i konmans fer recording, akoz mon asize ek mon gitar, mon pe ekrir sa, mon pe hum, hum, tanzantan mon recording, li fini konn sanson par ker. Ler mon al dan studio, i dir mwan, dad, be pa sa parol la ki ou ti dir ou pou dir, sa lot. Konpran? Mon annan en lantouraz lafanmir, mon annan mon manman, mon papa, mon ser, mon frer, tou sa bann dimoun otour mwan, i ed mwan en kantite, mon kouzin Sandra, ki nou lev kanmarad osi, nou pous kanmarad, e tou mon bann zanmi. Tou mon, konmsi mon annan, pour le moman, mon annan en nice ti lantouraz ek mwan. Bokou sipor. Wi, akoz ler mon ti'n ater, konmsi ou kapab dir, mon ti pe produce lezot artis, sa mon pa pe ganny letan pour mon fer mon album, mon bann travay. Se mon bann dimoun ki'n pouse akoz kanmenm zot fanmir, zot lantouraz, zot bann fans osi, zot anvi retann mwan ankor. Zot ki'n met sa lankourazman deryer mwan konmsi. Pour mwan ozordi, annan Sirviv, annan Babadou ansanm ek Auspicious. E kat album. E mon ti a kontan koz ek Auspicious osi, Auspicious i en artis ki mon ti war son potansyel, menm premye fwa ki mon tann li, ki mon war li, mon ti santi son talan mizikal menm, son vokal. Apre, mon ti war son kalite lentelizans lyrics konmsi. Mon dir sa pti zwer, sa zwer meyer met parol ansanm, ya. Mon ti santi i en boug entelizan. Dan lavi, labitid, i pe servi sa lentelizans dan lanmizik konmsi ki ti vreman, konmsi ler mon get li, i way beyond his time, konmsi. Son, Ou pou get li, ou just sa en pti benn, ki se laba la, sa boug. Ata apre ki lirik, sa ki sorti, son lavwa osi. Donk, bann deler apre, pli li gro keksoz, i pa sa ki fer son disiplin. Sa humbleness konmsi ki fer nou kapab travay ansanm, nou annan Babadou. Ou konpran mwan, sa humbleness ki'n fer mon kapab vin close ek li pour nou travay ansanm. E sa ki mon kontan, mon santi ki i pa depan zis lo talan, me disiplin osi dan sa biznes. E mon santi ki i pou ariv lwen, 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 lwen dan son karyer konmsi. E zisteman, ki mannyer zot in kapab asize ansanm, zot de, pour zot met Babadou ater? Well, Babadou, mon ti konmanse, mon ti pe mazinen lekel en nouvo dimoun ki mon pou met mon album. Sa vedir premye fwa ou kolabor avek li la, ou? Premye fwa. Selman nou'n travay ansanm, nou byen. Prezan, ler mon pe mazinen, mon mazin, mon dir, Christelle, lekel ki mon pou, manman, ya. Apre, mon mazin Auspicious, mon dir Auspicious, dir mwan, wi, byen. Auspicious, i bon konmsi. Akoz nou ti pe kontan enn sanson, swa bann letan, I'm Going Back, ki ti fek sorti lo album. Prezan, wi, apre mon anvoy li mesaz lo Messenger, mon dir li, si pa ti kontan partisipe lo album, prezan i dir mwan koumsa, mon zwe lot tan, me se pa ou dir, ya. Prezan la nou'n koze, nou'n 7 zour pour nou fer, prezan i demann mwan kalite style nou pou vin avek, pou vin ek zafer, ya, mon dir, Auspi, mon anvi kolabor ek ou, akoz mon kontan ou santiman, ou feeling. Vin avek en keksoz, petet ki ou santi nou kapab travay la. Konman producer, mon kapab vin ek de laliny, ouswa en melodi, la nou travay lo la. Prezan nou'n anvoy zour, parti zour, ki sa pou fer, parti zour, nou pa ganny sans en zour, mon dir nou bezwen zwenn pour nou fer sa travay ki nou ti pe al fer. Menm ler nou'n vini, Auspicious in vin avek sa idea, avek sa bann zafer, mon asize, mon rod lakle lanmizik, ki stil nou pou fer li, nou'n brainstorm, nou de, ki mannyer nou pou fer. En ta travay sa, akoz stil Auspicious, son stil, son, ou ale en pti pe dan for lo reggae li, en? For lo reggae, wi, me prezan nou toulede nou pa en artis Afrobeat. Ou kapab dir, mon pa tro konn lo kote Auspicious, selman mon pa en artis Afrobeat, Auspicious osi, mon pa tro respekte les artistes Afrobeat. Menm ler nou dir, be, akoz nou pa met en pti kalite style Afrobeat. Menm ler mon konmans rod lanmizik, asize, rod sa pli bon son spesifik. Mon krwar mon dir li, mon zwe mon lanmen, mwan, mon pe zis rod sa bass drum ek sa snare, mon dir, bon, Auspicious, ale, mon zwe, fer ou zafer, ou. Ale, bonnonm. Mon asize, mon, konmsi tou sa son ki mon met dan sa son Babadou, konmsi mon vreman asize avek experiment, konmsi pour donn li sa nouvo son. Mon pa swiv okenn rules, okenn rules of Afrobeat or whatever. Rules of music. Mon zis esey fer li dapre santiman e en nouvo son. Mon zwe ek sa, konmsi. Prezan Auspi, nou dir, ok, nou met de mo ater, Auspicious in vini. I dir, ok, lyrics pou al koumsa, nou pou al koumsa, nou asize, ok, nou diskite, ok, ou pou fer sa, mwan pou fer sa. Konmsi i ti'n ale koumsa, apre i ti'n la li. Ler mon fer dimoun ekout son premye demo, kot nou pe zis mumble, mumble. Auspicious pe mumble, mumble lo la. Mon konmans santi la, war lapresyasyon. Ki menm i ankor en demo, napa preski nanryen ladan. Nou pe zis rabas, rabase, dimoun in kontan. Ou konpran mwan? Apre sa, la menm ler, apre COVID-19 in vini, lockdown, mon pe asize kot mwan ek mon headphone, mon war sa sanson. Sa sanson i ti apel, son tit lo mon computer i apel Power Lidol. Power Lidol. Pa ti Babadou. Pa ti Babadou li. Apre ki Babadou in vini. Ler mon asize. Akoz sa sanzman? Power Lidol, i al Babadou. Biznes, akoz mon madanm, toulezour i dir mwan, Mike, met Babadou en kou mon ekoute. Met Babadou en kou mon ekoute. Non, Babadou in sorti kot li finalman? Shakil, met Babadou, akoz i konmans Babadou, Babadou. Me sa ler mon dir Auspicious, nou pou apel sa sanson Babadou, akoz i catchy. Dernyen tou mon bann, de mon zalantour, bann la pe dir, met Babadou en kou pour nou ekoute. Fini ganny tit la menm. Konpran? Mon dir, be sa Babadou, i catchy. Pour sa ler nou asize, pour sa mon asize avek Auspicious, in dir mwan, i ok. Konpran? Nou pa apel li Babadou, akoz tou sa ki mon, vi ki i pe sorti lo mon album, lamazorite bann publishing, sa bann marketing, mon pe fer konmsi bann investment dan sanson, me selman tou keksoz mon demann Auspicious, son lide, son advice, ki li santi, ki son input. En travay lekip, sa ve dir. Konpran, ya. Tou keksoz mon demann li avan menm mon poste en keksoz lo Facebook about Babadou. Koz, be li menm li yer swar osi ki pe remind mwan dan ta, zot pa bliye anvoy en pti zafer lo televizyon, dir ou vin demann ou Sesel bomaten. Release sa, konpran, akoz mon ti pe travay an menm tan. Be apre, ler mon asize, dan lockdown, back to sa, mon ekout li, ler mon annan mon letan, mon asize dan mon lasanm. Ler mon dir, travay en kou lo Babadou, konmsi. Travay en kou lo sa sanson, finaliz li, met son bann konponan ki reste pour mete. Ler mon'n travay lo la, mon'n ekout, mon'n anvoy Auspicious, mon dir li ki i panse lo la, akoz in vin diferan avek sa ki nou ti rekorde. Auspicious dir mwan li menm li sa bonnonm. Pa kapab gete. Bonnonm, en? Lage. E ou'n vwar, mon pa konnen si ou'n swiv, ganny sans swiv chart la, Ian Kid, Dimans. Mwan osi mon'n reste soke, enpresyonan. Babadou pa ni pas bann step ladan sa chart li. Ni 10, 9, 8, 7 parey nou abitye tann chart. Babadou, mon krwar en kanpanny sa, en kanpanny ki bann la i fer, Babadou i pas direk, i mont premye. Wi, mwan osi, mon'n soke kantite, parski dimoun in soke, menm dimoun ki dan mon zalantour akoz nou pa'n ekspekte i pou sorti deor, i pou antre direk premye, a dezyenm, antre en senkyenm, en katriyenm, en trwazyenm, kekfwa si dimoun pe vreman santi li sa kantite. Be mon'n war li in antre direk apre zot dir 506 vot. Mon'n soke, en? Mon'n soke. Se mon ti santi ki petet i pou antre lo chart akoz son Dimans avan, i pa ti ankor antre lo radyo, i ti'n deza ganny en trantenn vot. Me selman mon pa'n ekspekte. Premye sel kou. 506, mon'n en pe, pa pou kapab dir parol, en pe, selman mon'n en pe bite. Annou pran en pe teks, Ian Kid, i dir, OK, mon a pran sa enn. Big up Ian Kid, kontinyen sa bon travay, byento nou a zwenn pour kolabore, i dir ou sa Sam. I dir, bonzour, mwan osi mon lot kote dilo, mon sorti Praslin. OK, bann dimoun Praslin, bonzour zot osi, en pti bonzour. E sa enn, in anvoy en ta pti soz avek, konmsi dir, bonzour, yes! Son ta S, i swiv, son ta S. Konmsi ou kapab konpran letan en dimoun konmsi pe apresye ou. E sa enn osi dir, bonzour Carol, bonzour Michael, bonzour osi. Demann Michael, akoz sa sanson si viv, akoz deryer tou sanson i annan en zistwar, en zistwar, akoz pour mwan, sa sanson i lavi toulezour, ker vreman mon emosyonnel la bomaten. E mon pa ankor en pti kou. I dir, bonzour, big up Ian Kid, respe brother, lizye in kare pe esper video menm. Mersi bokou pour zot sipor, pour zot mo lankourazman. Video pe vini apre. Video pe vini tre, tre byento. Nou pou, mersi, nou pou zis koz en pti gin ankor, dernyen. Me zis donn nou sa pti laliny Babadou la, donn nou sa pti refren, pti kou la. Live la. Baby, baby, pa pe let me go. Zot in ariv tro tar, oh. Baby, baby, non, pa war li drol. Letan i pase, nek mon sante, ay mama. Aret la menm, aret la menm, zot a war apre. Alor, nou pou met lo sispans ankor de trwa pti minit, apre ou a tann Babadou, eski ler nou fini koz avek Ian Kid, savedir Ian Kid, ler mon ekout ou, i annan lavi dan lanmizik. Wi, si ou pe pran li o serye, ou pe reste focus e ou anvi viv ek li, i annan lavi, i annan lavi ladan, selman i pa en biznes ki fasil. Menm konman en artis, i pa en biznes ki fasil, akoz mon santi enn de ler artis, kantite artis i travay dir, kantite mizisyen, menm petet i annan bann ki pa dan limelight devan, me bann ki fer en artis vin en artis, bann mizisyen, bann producers, bann dimoun ki pouse deryer, ou konpran, bann bon mizisyen ater, ki fer nou sa artis ki devan vin sa artis ki nou host, bann boug studio, ou konpran, me zot pa ganny war, me selman sa i sa bann ki behind the scene, ki pe vreman travay en kantite pour kree en artis, e respe pour zot, respe pour tou mizisyen. I en biznes ki annan de ler ki i pa ganny son respe ki i deserve. Menm partou, me selman tou dimoun i bezwen, mon pou dir, tou dimoun i bezwen lanmizik. Pa zis anvi lanmizik, ou bezwen lanmizik dan ou lavi pour detann. En terapi sa. Ya, en terapi an zeneral. So, mon santi ki artis ek mizisyen bezwen en kantite sipor, menm artis lokal. Ler ou dir sipor? Sipor konmsi ki parey annan de ler en artis i fer son show, i kontribye en kantite, i depans en kantite, artis i fer en album, i depans en kantite, e laplipar ditan i al dan piratri, vi ek teknolozi. Me selman en artis i pa zis depans en kantite larzan, me en kantite lenerzi, en kantite letan, en kantite lespri. Mon santi ki annan de ler petet, Ou pa pe ganny gete byen? Wi, konmsi konman en artis ou pa kapab plennyen, me selman annan de ler ki annan bann organizasyon, swa lakonpannyen, ouswa whatever, ki bezwen ou, en artis, pour entertain zot, swa pour zot advert, pour whatever ki zot fer, me selman ler artis petet i tap en pti laport pour en sipor, laport i ganny fermen de zot figir, selman ler zot bezwen lanmizik, dan tou keksoz, dan advert, dan staff party, dan ou whatever ki ou fer, ou bezwen lanmizik, me selman artis annan de ler i ganny roz. Be dan kote, mon santi ki bann lotel annan de ler bezwen mizisyen pour entertain kliyan, me selman zot pa respe sa mizisyen. annan de ler bann kondisyon travay. Anyway, sa i bann keksoz ki mon tande. Me selman mon santi ki artis, mizisyen, i determinen. Si nou la ozordi, nou determinen akoz menm konman en santer, si konmsi ou ti pe fer li pour larzan, zis pour larzan tousel, ou pa ti pou la. Me i plis ganny drive par pasyon, konmsi. Par pasyon, e parey tou konman mon dir, ou kontan ler ou war dimoun i dan lazwa, akoz ou sanson, akoz ou performans e sa. Konmsi ler ou fer leker dimoun kontan, sa i en gro lakonplisman. Yeah. Avan nou terminen, ti annan en kestyon ki'n vin lo en text regarding Sirviv, ki ou pa'n reponn, i dir, demann Michael akoz sa sanson Sirviv, ki annan par deryer sa sanson, ou kapab reponn? Sirviv i zis, parey in dir, i lavi toulezour, en kantite dimoun i eksperyans sa, e Sirviv i en sanson ki abstrak li. Ki son premye vers petet i pa fit ek son dezyenm vers, ouswa son trwazyenm vers, i pe dir en kantite keksoz an menm tan. Me ki mon dir, Sirviv pour mwan, i annan en santiman profon, depi ki mon ganny lenspirasyon, ki mon'n asize avek en pyano, mon'n zwe sa, mon'n zis sant sa ki vin dan mon lespri a sa moman, sa ki mon ti pe santi a sa moman. E in sorti koumsa. E pour diferan dimoun, i kapab diferan zistwar, me pour mwan, i annan son zistwar. Vwala, ou ki'n text nou. Bon, mon espere ki ou'n ganny larepons ki ou ti pe rode par deryer sa sanson Sirviv. E annan en lot pti text i dir, li menm li atyoun, Babadou, top, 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 vre. En pti moman, Babadou, nou pou al terminen. E avan nou terminen, Michael Iron Kid, premye fwa dan Bonzour Sesel, dan son karyer lanmizik isi ozordi. Premye fwa ki nou pou tann, nou pou vwar osi Babadou ki ganny zwe dan Bonzour Sesel, lo SBC Premiere ki ganny release isi. Michael, avan nou terminen, tou bann fans ki la deor, ou war tou sa ki pe grennen, tou sa ki pe sa, en mesaz pour zot, en take home message prezan. Wi, mon ti a kontan dir tou mon bann fans, mersi bokou pour tou sa lannen. Bann fans ki'n grandi ek mwan, bann ki'n vini, mersi bokou pour zot sipor, pour zot parey mon fanmir lanmizik, se zot ki pous mwan, konmsi pour fer li pour bann fans. Si napa personn ki pe ekout lanmizik, ki pe apresye, napa sans. Ou konpran, se zot ki fer Iron Kid, ki fer everything happen. Mon kontan zot en kantite, mon remersye zot en kantite pour zot sipor. Mon ti a voudre zot kontinyen siport mwan e siport tou nou bann artis lokal akoz nou travay dir konmsi pour anmenn lazwa pour zot, pour anmenn en pe lanbyans pour zot. Mon ti a kontan dir mersi mon lekip ki mon travay avek, Team Kiplan, nou pa bliye. Kiplan. Mon madanm, mon zanfan, mon frer, mon ser, mon manman, papa, mon fanmir antye. E osi Carol, Mersi bokou, en plezir, Michael. Auspicious osi pour sa zoli pti kolaborasyon e tou bann artis ki'n kolabor lo mon album, e kolabor ek mwan dan lepase, ki siport mwan. 20 an dan lanmizik, si mon azout ankor 10 an la, ok, mon dir kote nou pou vwar Michael. Me non, war, kekfwa ou konnen Bonzour Sesel, ou pe koz lo en lot. Ah, la ou pe koz pa ou. En lot Babadou, en lot zafer, en lot premye. Babadou volume 2. Wi, kekfwa. Selman, Babadou, ozordi mon pou larg son video, i son video menm, i premiere, me selman during the day, mon pou larg li lo YouTube, lo Facebook, avek de trwa pti modifikasyon ladan, teknik, ki nou'n aranze, ki dan semen pe aranze, me sa versyon ki la, nou'n fer li spesyalman, nou'n met dife, nou'n tap tou pour nou ganny li lo Bonzour Sesel. So, mon krwar zot ava apresye sa enn, e taler zot a ganny sa lot lo YouTube, lo Facebook. Mersi, Michael. Konmsi ou menm ou'n met dife pour nou ganny sa, lo premye, lo Bonzour Sesel, la pour sa Zedi bomaten. Michael, mersi. E kontinyen, pa arete dan lanmizik, kontinyen prodwi bann bon travay, bann keksoz pozitiv toultan. Ou'n ariv 20 an. Mon plis ki sir ou pou fer li plis ki 40 an ankor. E bon kouraz. Yes, mersi bokou. Ou osi parey. Ou osi, mersi. Alors, vwala, ou ki pe espere, pasyante la bomaten, poukwa pa Babadou. Li menm li a. Iron Kid, Auspicious, right? Babadou, Babadou, get ki pe arive, oh. Mansonz i tro bel, zaksyon i pa kilo. Zot a pe koz lo nou, koz lo nou, kraz nou partou, partou, oh. Serye? Eski zot pa pe trouve zot zalouzi anba nivo? Akoz en queen in war son king, bato in dekoste, in ale. Zot tou mon si pe sot aye, bann nanryen fer nou les blage. Akoz en queen in war son king, bato in dekoste, in ale. Zot tou mon si pe sot aye, nou ava touzour fer zot rapel akoz. Baby, baby, pa pe let me go. Zot in ariv tro tar, oh. Baby, baby, non, pa war li drol. Sak fwa i pase net mwan. Kontan emansipe bann lespri banal nou brile. Fodre donn lape, zot lavi pe tarde. Nou'n etabli zot leta la, tou sa nou riye, riye. Pa pe care, pa pe care. Tou sa ki pou mwan, tou sa ki pou li, nou pa pe share. Dan tou sa konnen zot le konn ki nou pe fer. Senpleman sa se zis good love in the air. Akoz en queen, li nou a son king. Bato in dekoste nane. Zot tro emansipe, so taye. Nanryen fer nou les blage. Akoz en queen, li nou a son king. Bato in dekoste nane. Zot tro emansipe, so taye. Nou ava touzour fer zot rapel lakoz. Baby, baby, pa pe let me go. Zot in ariv tro tar, oh. Baby, baby, non pa war li drol. Sak fwa i pase, nek mon sante, ay mama. Mon baby, oh mama. Sante, ay mama. Mon baby, oh mama. We mama, ou enn pour mwan mama. Oh mama, be ale, ale dans pour mwan mama. We mama, ou enn pour mwan mama. Oh mama, be ale, ale dans pour mwan mama. Baby, baby, pa pe let me go. Zot in ariv tro tar. Baby, baby, non pa war li drol. Sak fwa i pase,